Nyob zoo na, hnub no ces peb cov niam txiv tub tuaj nrhiav nyuj na, tuaj cab nyuj, yuav cab nyuj mus nqis nram liaj. Lub caij no ces Hmoob ntaus nplej tej tag lawm ces Hmoob thauj nplej los tsev tej tag ces peb tseem yuav tuaj cab peb cov nyuj coj mus tso nram liaj na, thiaj tau zaub noj tsam ces Hmoob cov coob coob thiab ces mus tsis tau zaub noj ces nyuj yuag yuag na. Ces peb thiaj li tuaj cog nyuj tiam sis mas tuaj ces pom ib co tsis pom ib co li na. Nyuj nyob pem no na. Cab nyuj los txog puag pem roob xyuam zaj lawm na. Es lawv, qhov no mas coj tuaj laj ntxiag xwb. Lawv sau daim paib tiv ntawm tus ntoo no hais tias pab xum xwm no na. Hnub no ces txoj siav kawg, sab kawg thiab caum nyuj tab sis mas yuav sab tshaj cov cab thiab na. Qhov no ces pem hav kaus qhe, tab tom nqis lias los rau puag nram, yuav nqis mus rau puag nram. Liaj tsis tau, cov tsis muaj tsiaj ces nej nyob tib pob nej tsis paub li na. Tiam sis yog tias yus muaj tsiaj lawm ces yeej yuav tau mus cav tsiaj txhua hnub txhua hmo li no na. Ntshe nyuj nqis nram liaj tag. No na, wb tus maum nyuj thiab wb tus me nyuam, tus me nyuam nyob no na. Tus maum nyuj tseem tab tom muaj ib plab. No na, tus no mas nws hu ua ntej lawm, tus no hu ua ntej ces cia nws lawv qab, nws coj thawj, cia cov lub noob pais ua ntej. No na, hnub no ces txiv yawg ces tsho ntuag tag, tawm hws lug na, pob sab kawg li os. Nyuj tsis haus, neeg pais, pais Molly, pais, pais. Tej nws txawj los yom. Pais, pais. No na, tab tom cab nqis qhov no rau puag nram liaj na. Txoj no ces peb tej qub ke puag thaum ub yus tseem me me yus tuaj txiav taws tej no tiam sis mas nco qab li lawm. Ntev ntev xyoo os, tau 20 tawm lub xyoo no tsis nco qab lawm os. Nco qab ib zaug tias puag thaum ub tuaj nrog kuv dab laug lawv ntaus nplej na, thaum yus tseem nyuam qhuav yog me nyuam ntxhais ntawd. Tej no ntev ntev tsis nco qab zoo lawm na. Tus maum nyuj hu ua ntej pheej yuav hu ua ntej ces kuv los kuv yeej dhia laib dhia ceev kawg thiab na. Txoj siav kawg li lawm. Yog tias leej twg muaj tsiaj ces thiaj paub txog txoj kev khwv na. Ho yog leej twg tsis tau muaj tsiaj no ces nws tseem xav xav muaj yom. Tiam sis tseem muaj txiaj li no khwv los leej twg tsis tau muaj los kuj txwm mus yuav los tu na, es kom tau nrog peb khwv li no thiab. No na, wb ob niam tub nyuj na. Tus me nyuam keej lawm. Ho saib los puas laib. No na, los txog tom no ces Tus maum nyuj hla tsis tau cav na ces peb tseem muab cav tshem. Txaus ntshai kawg thiab na, rau qhov tias nws tab tom muaj ib plab me nyuam pom pom heev ces hla tej cav siab ces yus yeej tsis xav pub hla na. Ces yuav tau maj mam muab tshem kom qis nws mam li hla na. Thaum khwv hle. Tsis noog li me. Mus txog nram kev mas noog, khoom noog. Cuag lawv li. Vim rau qhov tias lawv cab nyuj ces nyuj mus ceev ces lawv los lawv yeej mus ceev na, thiab lawv rau khau pob na ces lawv mus tau ceev ceev, ho kuv ces kuv rau khau nplawm tab sis twb mus ceev tshaj plaws li thiab na. Ob, maj mam mus thiab saib nyuj thiab os. Yus, yus, yus. Es cov me nyuam mus tid los. Neb tsis hu txiv laus ne.